وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم، تدحو لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا الله يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقنا فهم الحبيب شيخنا ومحبوبنا الشيخ محمد زيني بن عبد الغني، وقال رضي الله تعالى عنه. والغسل عند إرادة الإحرام, dan di antara daripada sunat mandi yaitu mandi ketika menghendaki ihram. Nah, ini ketika kita handak ihram maka disunatakan badahulu mandi. Kah? Jadi lamun kita datang di Jeddah, kemudian ini umrah misalnya lah, kemudian apa, ke Madinah, nah, maka ketika handak kita mamakai apa, handak baihram, ya kalo, nah, maka disunatakan dahulu mandi. Tak mandi, ya kalo, kemudian makai ihram, kemudian maambil mikatnya kaina di Bir Ali situ kaina. Nah, di Bir Ali. Yang dikisahkan ya kada tahu jua kita nih. Ya mudah-mudahan nih ya lah. Ya kalo kita ini napa diberi keberkahan sehingga kita kawa, apa ngarannya, menjalankan ibadah atau melaksanakan ibadah umrah, lebih-lebihnya ibadah haji, ya kalo. Nah, mudah-mudahan lah sabarataan. Nah, itu. Adapun Rasulullah itu, ya kah? Nah, itu. Nah, padahal dalil di sini ada dalil bagundul lah. Nah, di sini ada dalil bagundul. Cuma qauluhunya itu yang di dalam adalah وغسل الكافر إذا أسلم. Ya kah? Terus saja itu di dalam qauluhu وغسل الكافر إذا أسلم atau dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tujuh, tujuh, delapan lah. وقد حلق رسول الله صلى الله عليه وسلم, sungguh telah bagundul oleh Rasulullah, رأسه, akan kepalanya, أربع مرات, itu empat kali, في النسك, pada ibadah haji. في النسك itu pada ibadah haji. Nah, ya lah, Rasulullah bagundul jua. Apa ngarannya? Nang pertama, فالأولى في عمرة الحديبية, pada mengerjakan umrah Hudaybiyah. والثانية, dan nang kedua, في عمرة القضاء lah. في عمرة الحديبية والثانية, dan nang kedua, في عمرة القضاء, apa ngarannya? قضاء lah. Nah, itu umrah qada. والثالثة, dan yang ketiga, في الجعرانة, ya, yang ketiga di Ja'ranah, والرابعة, dan yang keempat, في حجة الوداع, pada haji wada. Rasulullah itu empat kali sidin bagundul. Nah, itu كما نقله الحافظ السخاوي. وحلق الرأس, nah, curit sini, dan menggundul kepala, في ذلك, pada selain nang demikian itu, nang demikian itu bahaji, ya kalo, atau baumrah, ya kah, itu مباح, hukumnya mubah. Nah, jadi bagundul itu hukumnya mubah. Ya Allah, nah itu, bagundul nih hukumnya mubah. Ya kah? Nah, itu. Mubah bagundul. وقيل بدعة حسنة, ada nang madahkan bid'ah hasanah. Ya kah? Artinya bid'ah gawian nang bagus aja tah. Nah, itu asalnya gundulnya separuh aja. Ya lah. Maksudnya kan di sini digundul, ya kalo, di sini berambut misalnya. Nah, itu maka itulah. Ya Allah. Nah, itu. Bah, amun handak gundul, gundul sama sekali, ya kalo. Nah, itu jangan sabalah, di sini sabalah betinggal, di sini begundul. Jadi di sini panjangnya, ya kalo, di sini handapnya. Bila bapaleng nang kaya itu bebinian Susanti, ya kah? Bila nang kaya ini apa? Itu. Jadi bila begincu tuh sebelah sini nah, ya kalo, nah, masya Allah, itu lain nang kaya, kada kaya itu. Nah, itu jangan kaya itulah. Nah. Jadi wayah ini tuh lah, wayah ini kakanakan rambut macam-macam jua, nang kadada sunnahnya sama sekali tuh. Ya kalo lah, bahanu diukir di sini. Ukirannya napa macam-macam tuh ukirannya tuh. Ada nang becurit nang kaya itu nah, set. Set, napa ngarannya itu? Hah? Hah? Lain set itu, kalau itu lain itu. Lain pinten lain itu. Hah? Lainnya ada nang masih nang merek sepatu kan apa ya? Nah, Nike ya lah nah. Oh, ya Allah, kan ikam tahu berataan itu. Oh, itu nah, nang kaya itu nah. Lain-lain nah, becurit nang kaya itu nah, nang kaya itu. Ya Allah. Ada jua nang kaya trotoar. Ada jua. Ya kalo, nah di sini habis, habisan di sini sudah. Coba di sini tinggalinya nah. Set. Ah, itu. Karena dicatinya habang, hijau, kuning gitu. Masya Allah, han. Siapa itu? Ya umatnya Rasulullah jua, han. Baapa jua ya kalo, artinya mun dilihatnya asa kada bagus nah kaya itu parasaku lah dilihat lah. Ah, itu. Jadi nang tinggal sebelah ini dicatnya tuh deh pulang. Disamirkan di apa nih tuh. Jangan sudah bisian rambut nang bujur-bujur diharagu ya kalo. Nang kita bisian rambut nih, jangan maniniwah. Nah, nintu. Bahari itu potongan spy Hong Kong. Yo. Kalo wayah ramiannya bahari tahun berapa nang Andy Lau tuh no itu. Wah ya kalo ya nang sampai nang set-set yo. Oh, rambutnya itu. Wah. Bahari lah. Nah, itu nang penting diharagu. Nah, diharagu inya. Jadi nang kaya bubuhan nang kakanakan kita ini tuh lah, rambut tuh bujur-bujur di bahasa kita tuh. Heeh. Ya kalo, rambut bujur-bujur. Cuma nang dilihat bila misalnya tak bakupiah tuh pina bagus saja. Rambut ni bagus saja. Sakali dibuka, ya Allah, pulang nih ya kalo. Nang kaya model nang kaya apa ya kok kada mangarti jua sini. Jangan macam nang bagus-bagus aja sudah. Nah, itu. Jadi handak bagundul-bagundul terserah lah. Nah, itu. Wala farqa fi hadzal ghusli, dan tidak ada perbedaan ini mandi baina baligin di antara orang nang balig wa ghairihi dan selain daripada nang balig, wala baina majnunin wa aqilin, dan tiada di antara orang nang gila wa aqilin dan orang nang baakal, wala baina tahirin wa haidin, dan tiada perbedaan di antara orang nang napang suci dan orang nang haid, perempuan nang haid. Fa illam yajidil, apa ngarannya tuh? Itu apa itu bacanya tuh? Muharram kah itu? Maka jika tidak memperdapati ia, ya kah? Apa itu ya lah bacaannya tuh? Fa illam yajidil muhrimu, maka jika tidak memperdapati oleh orang nang beihram, al-ma'a akan banyu, tayammama berudu ia. Ya kalau misalnya orang beihram kada betemuan banyu, kada kawa mandi kala, maka hendaklah inya baudu orang nang beihram ni lah. Nah, itu tadi. Habis sudah. Wal ghuslu, dan di antara di sunat mandi itu napa, wal ghuslu yaitu mandi lidukhuli Makkata bagi masuk ke Makkah, limuhrimin bagi orang nang bahaji, limuhrimin bihajin bagi orang nang beihram dengan haji au umratin atau umrah, walil wuqufi bi Arafata dan bagi wukuf di Arafah. Terus saja kita balum jua lagi mengumpulakan lagi duitnya lah. Ya kala, ai mun tulak mah ayu aja kita sangu. Biar 5.000 sangu ya kala. Ya kala, itu cuma ongkos nang naik pesawatnya tuh nang larang. Ya kala. Mun sangu deh, sangu ya kala. Bah. Ongkos pesawatnya nang larang banar teh. Fi tasi'i Dzulhijjah, apa namanya, hijjati, ya kah? Pada 9 Julhijjah. Walil mabiti bi Muzdalifata, dan bagi bermalam di Muzdalifah. Wali ramyil jimari, dan bagi melontar jumrah as-salasi nang tiga. Fi ayyami tasyriki, pada hari-hari tasyrik as-salasi nang tiga. Fayaghtasilu, maka mandi ia, li ramyi kulli yaumin, bagi melempar tiap-tiap satu hari, minha, daripadanya. Guslan, sebagai mandi, ya kalo. Amma ramyu jamratil aqabah, adapun melempar jumrah aqabah, fi yaumin nahar, pada hari raya, fala yughtasalu, maka tidak yughtasalu, yaghtasilu lah mandi, lahu baginya, liqurbi zamanihi, karena dekat masanya, min guslil wukufi, daripada mandi wukuf, ya kalo. Nah, terus saja kada mengerti jua ikam. Aku gin kada mengerti jua. Ayo terus aja lah. Nah, itu. Wal ghuslu lit tawaf, dan mandi bagi tawaf. As-sadiqi, nang napa ngarannya, nang apa itu ya? Wal ghuslu lit tawafi, dan mandi bagi tawaf, as-sadiqi, nang apa ngarannya? Mencapai kah bitawafil qudumi, bagi bitawafil qudumin lah, dengan tawaf qudum, wa ifadatin, dan ifadah, wa wida'in, dan tawaf wida, wa baqiyatul ighsalil masnunati mazkuratun fil mutatawwalat, ya kah? Dan sebahagian segala mandi nang disunatakan tu mazkuratun, yaitu disebutkan fil mutatawwalati, pada kitab nang panjang-panjang, nang lebar-lebar itulah. Lah. Banyak aja tuh. Mandi, handak masuk ke Madinah, ya sunat jua mandi lah. Nah, ini habis ya. Habis dah lah. Faslun wal mashu khuffaini jaizun. Ini satu pasal, dan menyapu atas dua sepatu itu hukumnya boleh. Nah, ini masalah menyapu khuf. Arti khuf itu sepatu. Nah, itu ya kalo kada handak mamacul sepatu, kemudian baudu itu napa, disapu kaina lawan di sepatunya ya kalo. Nah, ini ada khusus kaina sepatu nang kaya apa jua ya kalo lah. Nah, itu wallahu a'lam bissawab. Itulah. Kan datang lah. Jua jarang jua kita ni lah. Cuma insya Allah dibaca batarus saja tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini, amin. Katurul guys lah. Wal, apa ngarannya? Wal qada'u bi manzilati napa? Ma u'idda lil lubsi. Dan qada itu sama menempati sesuatu nang disediakan bagi dipakai, ya kah? Napa sesuatu nang disediakan sagan dipakai? Ya pakaian, ya kah? Pakaian. Nah, pakaiannya. Nah, itu. Wal qadaru, dan qadar itu bimanzilatil lubsi, ya kah? Dan qadar itu menempatinya dengan apa? Memakai. Jadi, ya lah, menempati memakai. Jadi ada pakaian, ya kalo, pakaian ada, kemudian apa, menempati memakai. Nah, jadilah nang qada itu, ya tadi pakaian tadi, artinya sudah ada pakaian, ya kalo. Bila sudah ada pakaian, itu ngarannya qada. Kita santak pakaian tadi, nah itu ngarannya qadar ngarannya. Paham lah? Nah, ingatakan tak? Ini pakaian, ya kalo. Itu diibaratakan qada, ya kalo. Nah, qada putusan Allah nang azali dalam ilmu Allah nang kakal. Ada pulang napa ngarannya? Ai, memakai. Nah, memakai itu menempati qadar. Jadi itu contohnya kalo. Jadi qadar itu contohnya seperti memakai. Jadi bila pakaian ada, itu ngarannya sudah qada Allah Taala, kita pakai, ngarannya takdir ngarannya. Nah, ya kalo, nah takdir ngarannya. Ada kisah kalo masalah takdir. Ajal bungul aja. Nah, bujuran jua ya kalo. Dasar ajal, artinya takdir sudah dah. Nah, itu jadi lamun sudah takdir itu jangan sakit hati, ma quddir yakun ya kalo. Ya kalo, ma quddir yakun tuh, la tukatsir hammak, ma quddir yakun, jangan tapi banyak kita basakit hati, bersedih sesuatu yang sudah ditakdirkan Allah Ta'ala. Inya sudah, mun sudah ditakdirakan Allah, jangan sadih. Nang penting jalan ikhtiar nang bagus, nang baik sudah. Nah, itu. Nah, kaya ini nah takdir ngarannya sudah kita duduk di sini ya kalo. Sudah ada di dalam ilmu Allah Ta'ala. Nang sudah terjadi itu ngarannya takdir. Nang handak balum di dalam, masih di dalam kahandak Allah. Lamun masih di dalam kahandak Allah Ta'ala disebut dengan qada. Amun sudah terjadi takdir ngarannya. Paham lah? Nah, dinapa gitu, jangan disakitakan hati. Takdir Allah Ta'ala. Wal qada'u, dan bermula qada. Nah, ada lagi contohnya, sidin banyak banar mamisalakan, mencontohakan. Dan bermula putusan Allah Ta'ala bimanzilati taswiris naqasyi lah surati fi dzihnihi. Nah, itu dengan manampati taswiri, apa ngarannya, gambar, menggambar an-naqasyi, tukang tulis, ya kah, tukang gambar, as-surata, akan surah, ya kah, bimanzilati taswiri naqasyati as-surati lah, ya kalo tukang tulis as-surah, gambar, fi dzihnihi, di dalam hatinya, ya kah? Napa nang bagus yo? As-surata lah fi dzihnihi. Jadi wal qada, dan bermula putusan Allah bimanzilati taswirin naqas, itu dengan manampati ai gambaran tukang tulis as-surata, akan gambaran fi dzihnihi, di dalam hatinya. Jadi urang menggambar tuh pasti ada di hati tuh, di hati tuh nah. Urang malukis tuh, handak malukis, menggambar tuh pasti ada di dalam hati dahulu nang handak pacang dilukis tah. Nah, itu disebut dengan perbandingannya sama lawan qada. Balum lagi ditulis, balum lagi digambar ya kalo. Balum lagi ditulis, balum lagi digambar, hanyar di hati aja. Aku handak gambar burung. Ya kah? Burungnya halus, panjang, bahalar, ya kalo, babulu. Burung apakah itu? Nah, itu. Burung katutut, ya nah, itu. Tut, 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 ya nah. Ya kalo, nah, jadi itu nah, balum lagi kita handak menggambar burung nintu, sudah ada dipikirkan di pikiran kita, sudah ada di hati kita, disebut dengan qada ngarannya, kaya itu dah perbandingannya tuh, ya kalo. Nah, kaya itu jua tuh. Tak sudah talukis. Nah, kaya apa wal qadaru bimanzilati rasmiha, ya kah? Dan bermula qadar itu menempati rasamnya, gambarnya. Tak sudah digambar sesuai kada lawan di hati kita, sesuai kada di pikiran kita. Nah, mun sesuai nang digambar tadi, nang digambar tadi lawan pikiran kita, berarti ngarannya nang sesuai itu digambar itu teh nang ngarannya qadar ngarannya. Paham lah? Kita tak hati handak menggambar gumuru, sakalinya tagambar kambing. Maka di hati handak menggambar ke anu, apa ngarannya? Yayang. Nah, kalau salah gambar, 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 tagambar kuda. Lah, kada mungkin lah. Kada mungkin ya lah, mas, ya itu kan kada mungkin. Pasti gambaran di otak kita ya lah, khayalan di otak kita atau di hati kita ya, kalau sudah ada bayangannya nih, kita handak menggambar, pasti rupa itu ada nang di hati kita tak. Ya lah, nah, disebut nang ada di hati kita itu, itu bahasa kita tuh disama lawan qada kaya itu. Sudah ada udah ya kalo. Nah, jadi nang menjalanakannya itu bahasa kita nang terjadinya itu ya nang qadarnya itu, ya, qadarnya itu yaitu nang digambar. Nah, nang kaya itu telah. Cuma mun digambar sudah dianakannya digambar itu handak dihapus ke lagi. Ya kalo, kawa aja kalo, la yaruddul qada illa bid du'a. Tidak, apa namanya, apa, la yaruddu, tidak tertolak oleh qada melainkan dengan doa. Nah, itu. Habislah, nah itu habis sudah sabarataan ini masalah daripada qada lawan qadarnya. Nah, biqadaillahi ta'ala wal isyan, habislah titik situ semalam, panjang banar permasalahannya kita semalam lah. Wal isyan, wal isyanu, ya kah? Dan bermula maksiat itu, ini maksiat lah. Biqadaillahi ta'ala jua, dengan qada Allah, putusan Allah. Jadi urang tu nah bemaukan, urang itu tegawi nang kada bagus, nang maksiat, itu sudah ada, memang sudah ada di qada Allah Ta'ala. An, jadi jangan bingung, jangan bingung dah. Nah, apa garang arti wal isyan, arti maksiat, wal isyan dan bermula maksiat itu, wa huwa ma yu'aqabu, yaitu sesuatu nang disiksa alaihi atasnya. Jadi bila urang tu menggawi nang kada baik, maksiat, maka itu disiksa kaina. Nah, itu. Bahkan bala turunan. Ini apabila kita ini katuju bermaksiat misalnya. Nah, itu jangan sampai, mudah-mudahan kita lah, nah, diampuni Allah Ta'ala dosa-dosa kita dan jangan diampahakan ke maksiat, ya kalo. Nah, rugi banar, disiksa kaina di hari kiamat, maka siksanya luar biasa. Nah, itu bahkan bala turunan. Jadi ampihan haja sudah nang kada baiknya, nang maksiatnya, maksiat mata, talinga, hidung, tangan, semunyaan ja. Mudahan kita dipelihara oleh Allah Ta'ala. Ya kah? Nah, itu. Ini zahiran wa batinan lah dipelihara. Nya ada kitabnya spesial Sulamut Taufik membicarakan masalah khusus dosa nang di mata, di telinga, di tangan, di batis, di awak itu ada khusus spesial itu. Nah, itu. Spesial itu. Nah, biqadaillahi ta'ala, dengan qada Allah. Memang kehendak, memang qada Allah Ta'ala, wa qadarihi, dan qadarnya Allah. Ya lah, nang maksiat itu. Wa iradatihi, dan iradahnya, ai masyiatihi, artinya kehendak Tuhan jua. Fil azal, di dalam azal, ai al-qidami, nang kidam. Wa takhliqihi, dan ulahan Tuhan pulang maksiat tadi. Ya kah? Maksiat itu gawian maksiat tuh, maksiat tuh itu memang qada Allah, kadarnya, katantuannya, dan kehendaknya Allah di dalam ilmunya nang qadim, dan pulang diulah pulang oleh Allah Ta'ala tuh, ulahan Tuhan. Itu ulahan Allah jua. Wa khizlanihi, dan menghinakannya. Nah, yang menghinakannya. Nah, laisa bi amrihi wala biridhoihi. Tetapi, nah, ketiadaan bi amrihi, dengan suruhannya. Bujur Allah Ta'ala menghendaki, bujur Allah Ta'ala maridho, mengaranya qada dan qadarnya Allah di dalam ilmu azalnya, ya kala. Nah, dan ulahan Allah, tetapi Tuhan kada menyuruh maksiat. Ya kala, Tuhan kada menyuruh maksiat. Nah, adalah dalam Quran misalnya, ya ayuhan nas, wahai manusia aja misalnya lah, jangan sembayangan, kadada lah. Betamparan, kadada lah. Nah, itu kadada lah. Tuhan menyuruh maksiat kadada lah. Ayo aja. Betukar tanah setabah aja. Ya kala, ke Pembatuan misalnya dah. Misalnya dah lah, misalnya dah. Kadada kala. Tuhan kadada menyuruh bi amri, laisa bi amri, Tuhan kadada menyuruh maksiat. Nah, itu. Maksiat kalau misalnya, nah, itu. Ada kalau kisah, nah, kisah pulang nih lah, supaya jangan tapi mengantuk nih. Kisah, ya Allah, sampai di orang picak nih lah, sampai di Barabai ya kala, nah, takuni orang, ini apa aja, betatai lawan orang duduk di higa, ikam tahu lah ini anu, apa ngarannya, ai, kota apa, ini kota Barabai aja, kenapa ikam tahu aja, kaciuman bau apamnya aja. Ya kala, sampai ke kota Kandangan ya kala. Nah, itu ini apa aja? Di mana aja? Ini jadi yang si buta tadi, si picak tadi. Ini anu ai di kota Kandangan. Oh ya kala. Napa aja jadi tahu? Kaciuman dodolnya ya. Oh, sampai ke Binuang. Ujar nang di higa betakun, nah, cak. Ujar bahasa kita orang picak nih kala. Ini kota napa nah? Ini kampung napa? Ini kampung Binuang. Napa jadi ikam tahu? Kaciuman bau rimpiknya. Nah, sampai ke Martapura. Ini kota napa? Kota Martapura. Ujar si anu, ujar si nang picak tadi. Napa jadi ikam tahu ujarnya? Ujar orang nang di higa tadi. Ujar si picak, kaciuman bau kalalaponnya. Ini orang bejual kalalapon kalau masih. Kalalapon, kalalapon, kalalapon ya kala. Cuma tadahulu jaring pang pada kalalapon di kepala pambayan sana ya kala. Nah, sampai ke Banjarbaru. Nah, ini apa aja? Kota apa ini aja? Ujar orang nang di higa, ujar orang si picak tadi, ini pasti kada lain kada bukan adalah kota Banjarbaru. Oh, mantap jua lah. Kenapa jadi pian tahu? Karena butuh. Nah, itu. Ini supaya jangan mangantuk mata kita nih lah. Jadi tahu napa ya kalau, jadi tahu tadi sakalinya jawabannya nintu. Karena melalui pambatuannya kalo. Pambatuan kan kenapa itu nang itu ngalih disampaiakan, tahabar pulang kena sabanua enam. Wala biridhoihi, dan kada diridhoinya, tidak diridainya, artinya Tuhan kada ridho dah. Nah, jadi urang manggawi maksiat itu kada ada di dalamnya karidhoan Allah Ta'ala. Artinya bisa murka, bala nang turun. Walaupun nang sadikit ringan ya kalo gawiannya maksiat tadi, jangan kita gawi karena di situ kalau siapa tahu, karena di situ ada murkanya Allah Ta'ala, kada diridhoi sama sekali oleh Allah Ta'ala. Nah, wala tahqiranna bil ma'rufi syai'an. Ya kalo, jangan kita hinaakan kebaikan dan kita jangan kita intingakan pulang napa gawian maksiat. Wah, kada apa-apa jua guru ai, basalaman tuh lawan babinian ya. Kada kawa. Kada kawa, itu maksiat jua kalo. Nah. Oh, ya kada apa-apa jua guru ai. Biar sakali aja, sakali-kali kada sambahyang guru ai. Kada kawa. Jangan diintingakan busia latak mati. Mati dalam keadaan sumbahyang, dalam meninggalakan sumbahyang, tarkus salah jadinya, an badosa. Lamun singhaja, lamun kada singhaja kada apa-apa ai. Wala mahabbatihi, dan kada dicintai oleh Allah Ta'ala. Nang gawin kejahatan tadi, nang gawin nang kada maksiat tadi, Tuhan kada cinta. An. Wala bitaufikihi, dan kada dengan bantuannya. Artinya napa? Lanjur, dilanjur jar guru bahari. Nah, jadi urang nang kaya itu tadi, nang bagawi maksiat tadi, itu dilanjur ngarannya. Nah, itu. Jadi mudahan kita salamatan nang kaya inilah. Nah, itu. Nah, mudah-mudahan salamatan sabarataan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Wa'fu 'anna ya karim, irhamna, taqdi hajatina wal muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta maaf, minta halal, minta ridho. Barilaan sabarataan. Tolong doa mudahan kita sehat badan, panjang umur, selamat dunia akhirat. Amin, Allahumma amin.